Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье кьетӀен йис тир, Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам жезвай и йикъара чун атанва Кьасумхуьрел, вичиз районда гьуьрмет авай, райондин экономика вилик тухуник еке пай кутур, алай вахтундани жегьилрин арада несигьатчивилин еке кӀвалах тухузвай Керимов Велимет Керимовичаз мугьман хьана чун. Къе лугьун сифтедамаз Велимет Керимовичан хьанва 85 йис яш. Чна квез сифте нубатда куь 85 йис хьун мубаракзава. Аллагь рази хьуй, чухсагъул. И Дагъустандин автономиядин 100 йис мубаракрай квез. Аллагь рази хьуй. Инал чна лагьайвал, куьне еке тир пай кутунвайди райондин экономика мягькем хьуник, вилик тухуникди. Чаз куьне сифте лагьана кӀанзава куь, ада жегьил йисар, куьн гьи хуьре дидедиз хьана, куьне школа гьина кӀелна, гьанлай башламишиз кӀанзава чи суьгьбет. За школа сад лагьай классдиз фейиди я, 8 йис авайди, 8 йис хьайила кьабулзавай тир. Кьасумхуьруьн школадиз фена. ЧӀехи стхади хтана, дидедиз лагьана, диде лагьана, зи лагьана, стха лагьана, Рябова учительница Жафарова лагьана, гьада гъилик кана лагьана, гзаф хъсан учительница я икӀ лагьана, икӀ ава. Ахпа стха фена са вад-ругуд югъни хьанач, чи школа атӀана пайна, вини патар гана детдомдик, агъа патар амукьна, чаз чкаяр амукьна. Чун и Алидхуьруьн патахъай физвай аялар хтана, конторада хьана. И са 15-20 къуз, колхоздин. Ахпа гьана акъудна, и Жданова куьчеда Рабият бахлани, исятда абур чи миресрив гва кӀвалер, абур кӀвалер иеси совсем масабур я. Кьве аялни авай дишегьли тир ам, гьам кьейивайди заз чиз, ада аялар детдомдив гана, гьада кӀвале чна тарсар къачуна. Тарсар гана чаз Амсият лугьуз дишегьли, гьабурун образованияр авачир. Ахпа Алихан лагьана гьамни хьана чаз. И са арадалди. Ахпа ДаркӀушарви Къурбан лугьуз, за гзаф хъсан, исключительно гъвечӀи итим тир, добротный. Чаз авуна школа, классар, Агъа Тагиров Урмазна, маслопромдиз напротив, исятда, ана гадад районрани кӀвалахзава, штул жува къачуна чкаяр. Ахпа Тагиров Урмаза, са касни авачир, кӀаник маслопром складар тир, а винел чаз школа хьана, гьана хьана. Ахпа гьанани ам хьана, хтана колхоздиз, кӀвач галачиз, Айдабеков Гьабибуллагь лагьана, Алидхуьруьнви. И чи колхоздикай Третий интернационал сад лагьай чкадал хьана, звонкий гзаф девлетлу колхоз авуна гьа Гьабибуллагь лугьудай халуди, вот, Айдабекова. Ахпа гьа вадеда райкомриз, гьабуруз машинар авачир, балкӀанар тир. Эхирдай хьана дядь Коля лугьуз, гай сет-сем атаз за квез къалурай машин, гьам ва райкомдиз. Гьабибуллагьаз авазва ахпа шарабан, файтун. Вуна, кузнецар, вири абур авазвай тир кьван колхозра, вири гьарда вичин кузнечный, ата чархар, арабаяр, фургъунар ийидай, абур авай тир чи колхозда. Ахпа стха, гьадагай, са любой, примерно тегъи лугьуз, начальник милиции тир ата, Бакуда кас, рухунви тир, чи халурикай жезвайди я, гьам хтайвайди я, шарабан гьадав гана, рухуниз ракъурна. Вот. Ахпа стха гьакӀ хьана, са йисуз зун амукьна, стха тухвана армиядиз, зун гьакӀ машинрик гуьгъуьна, зи гзаф рикӀ алай тир машинрал авайвал лугьун, ира чал суда цӀивин чӀугвазвайди я гьам. Вот дядь Коля лугьуз са таниш хьана, ада за консерв заводдай физ, гайила бригадир, гьабуру банкаяр, повидлояр авай, вареньеяр авай, гьахьтинбур гуз, кьве рекьин хиве акъваздай зун. Гьадахъ галаз фена гьа повидлояр гьадаз гуда, ада гуьмбет, чӀулав къачуна, дар девирар тир, мудусказ. Куьне лачиди ма яргъал йисара Шофёрвиле кӀвалахзавай машинрал. Уьмуьр шофёр. Мус башламишайди гьа шофёрвиле кӀвалахиз? Шофёр зун ахпа девятый класс авайди, са йисуз дамукьайвайди, девятый классдай дусказ заз атана повестка военкоматдай. Зунни фена повестка гваз фейивайди я, бес лагьана, вун лагьана, водителвилин лагьана, кӀелиз лагьана, Дербентдиз фидани, 55-й год я ам. За лагьана, за эхь лагьана, за зи гзаф рикӀ алайди лагьана, заз понятияр авайди лагьана, за помощниквилер авурди лагьана, зун фида. ЧӀехи стха авачир, амма как раз кӀвалахлай командировкада гьина ятӀа аваз, ахпа хтана зун, деди гана заз 5 манат пулни, къачуна мине сунетун чан де, ине повестка атана зун икӀ я, икӀ я, заз пака армиядиз фейила са должность жеда, икӀ я лагьана. Ахпа ругуд вацра кӀелна за Дербентда, с отличием, это, грамотаяр аваз. КӀелна ахпа фена армиядиз. Армияда хьана зун муьжуьд вацра, сапёрный батальонда хьайиди чун. Вот, понтонный, сапёрный, смешанный батальон тир на правах полка. Ахпа дусказ, гьана, гьанани шофёр хьанани? Гьана группа разминированиядихъ галаз хьана зун, муьжуьд вацра ГАЗ-63-дал. Опасный кӀвалах тир гзаф, яда целый складар ацӀай, абур, оружияр, снарядар, минияр, танковый, противотанковый, гьар жуьре вири авазвай тир. Хкатда целый складар. Афлончкадал алай тир, икӀ я лагьана, атана хуьрерай хабар кьур, телеграммаяр основательдал физвай тир. Ахпа атана чаз, ама зампотех галай ада лагьана, водитель лагьана, отличаться жезвайди ихьтин гзаф хъсан, достойный кас я лагьайвайди я. Заз гана отпуск, хтана, хъфена, ахпа зун хутахна командир батальон машиндал. И до конца службы зун хьана командир батальон машиндал. Заз и Расулова обещатьна, зун фена, за лагьана, за халу лагьана, за зи кӀвал ина алайди я, консервный завод, ваз эвера гьа я, зун ихьтин водитель икӀ, икӀ лагьайвайди я, вагай школадай кӀвалах жедани лагьана заз ида. Жеда, вучиз лагьана за, вуч авайди кӀвалахиз, чизвай, акунвай туш машин ихьтин ятӀани. Ахпа лагьана, хорошо лагьана, чаз лагьана кьуд-вад школа хкведа лагьана, гьабурукай са машин за вав гуда лагьана. Ну, хорошо. Вот. Шкодаяр хтана, заз ван атана, уже фена. Масабур фена ракъурна. А вуч Чехословакияда хьана, курортда, Расулов. Ахпа ада иридал алазвай Лилия Андреевна Гаджибабаева, первый секретарьдин паб. Вот. Зун кандидат яз хтайди я партиядин, а Гаджибабаева период зун кьабулайди я партиядизни. Гаджибабаева. Консерверный завод яни? Консерверный завод яни куьне кӀвалах? КӀвалахнавачир за гьелелиг, гьакӀ ава. Ахпа Лилия Андреевнади эверда Ражидиназ, механикдиз, бес лугьуда, и кас атанва лугьуда, икӀ, икӀ лугьуда, ине лугьуда, шкодаяр, идаз обещатьнавай тир Расулова. Маса машин авани, ада лагьана, заз лагьана, ийидай чка авач, шоферар лагьана, кьуна кьуна лагьана, заз авач чкаяр лагьана. Ахпа ида лагьана Ражидиналаз, вун лагьана Заготскотдиз хъфидани кӀвалахал, зун лагьана за армиядиз фидайла гьанай фейи тир, Заготскотдай лагьана за. Ахпа лагьана за анал алазва ма кӀвалахзавай кас, он лишён лагьана. За лагьана, хорошо лагьана, за пойду. Ида кхьизва Ярметоваз, Абидуллагь, Къартас фейи тир управляющий Заготскотдин, товарищ Ярметов, это принят на водителя. Аниз фена я къадаш, я машин хтурай халудин лагьана, ва гьина хьайиди я, аман, оказывается, Витебскида дяведал хьана, ам чиз, за лагьана, зун Полоцкада хьайила, за къулалай шегьер я ам, 90 километров. Короче, бегенмишна идаз, вун пакамаз ша лагьана. Югъ фейитӀа пакамаз, Шихагьмед гадади кьабулзава машин. Из миресрикай жезвайди къуншидал алай СултӀана. Кьабулзава машин. Я Абидуллагь дайи, бена заз икӀ, икӀ ша лагьайчир, чан хва лагьана, законар дегиш хьана ман лагьана, за ваз вуч лугьуда лагьана. Зун къадаш хъел атана, расстроить хьана, Бабаев второй секретарь тир Шантар хуьруьнви. Ида патав фида, как коммунист яз. Зун кандидат в члены партии, армиядай хтанвайди, зун гьана фейи тир, икӀ тир, чухтӀа я вун коммунист лагьана ида заз. Бес лагьана, гьамни советский гражданин туш лагьана. Хъел атана заз, гиляшни рикӀини, экъечӀайла авайди ада, напротив, почтар авай тир. А командир батальона заз лагьайди: если вдруг чего, отдайте мне телеграмму. Зани кхьена идаз телеграмма почтуна. Работа есть на прежнем месте, но не хотят устраивать лагьана. Заз хабар авач, са кьве югъ алатнавай, ахпа дусказ. Гьа. Йо, пакадин юкъуз майдандал фейивайди ада, зи мирес хъсана армияда. За лагьана, за хъша кӀвализ тӀуьнар-хъунар ийидайвал, мирес им. Ахпа ида лугьуда, зун хкведа мирес лагьана, отчётар тамам лагьана. Зун фена Шабанов военком тир. Зун ахпа яхъ рикӀел, зун фейи кван Шабанов патав, идаз лугьун за са кьве ихтилат ийи. Йо, фейивайди ада, здравствуй, здравствуйте, за лагьана, за такой ефрейтор такой-то лагьана за, Керимов, вот. ИкӀ авуна заз килигна ида, тебе, лагьана, ещё на 3 года надо отправить, лагьана. Ты устава не знаешь, лагьана заз ида. За идаз, я халу, лагьана за, если потребуется, жизнь отдать готов, лагьана за. Я не испугливых, лагьана за. Ахпа кьуна ида трубка, Ярметова зенг гун я къадач. Гьара эвер гана нагоняяр, письменно гана указание, кхьена зи гъилечар, зун хъфена заготскот хьана. КӀвалахал. Са пуд вацра зун хьана заготскотда, заготскотар, маслопромар сад-садал гьалтна, управление мясомолочный авуна, машинар вири кӀватӀна, АТК-6 Махачкъалада хьана, колонна чи Дербентда, Хасавюртда, Къизлярда, Бабаюртда, вири колоннаяр тир. Мясокомбинатар обслуживаться, заготскотар обслуживаться, ахпа дусказ и сырзаводар. КӀвалахна гзаф хъсанзавай тир. И трассаяр авай тушир, атӀа куьгьне Огнира, Дербентра, Избигра яна физвай тир. Куьне чидайди, яргъал йисар кӀвалахнава Рычал-Су заводда. Рычал-Су завод 63-й годдилай башламишна кӀвалахна за майди. Гьа вахтара гьа завод недай районда укупоркар алай тир, и лак-лакиз дишегьли сифте кьве укупорка авай, ахпа пуд хьана, ахпа ругуд хьана. Ахпа уже линияр башламишна. Куьне гьа вахтара Рычал-Суяр гьиниз тухузвай, маса, Рычал-Суяр гьавайди грузиться тир только аптекоуправлениедиз. Вот, ракъурзава, примерно нарядар хквезва, отгрузиться тир, ахпа вагонра аваз ракъурзава, ам ийизва. Гьа хьана, буба хьана, буба хьана, ида са вуч ятӀани хьана, я къадач, чун пуд коммунист тир авайди, зун, Цмур Къурбан, гъил галачир, инвалид итим тир, ахпа Саидов Иляс лагьана, гъетягъви квез чир хьана кӀанзавайди, райкомдин кьулухъ галайди кӀвалер. Има чун коммунистар пуд тир авайди. Аминов Камилахъ галаз кӀвалах авуна, ахпа расширениейриз фена, абуру авуна, завод эцигдай чкаяр, ахпа им хтана бес лагьана, атӀа лагьана КПУ-цал эцигзава. Камилдахъ лугьудай за, за зи стхадихъ галаз санал кӀелнавайди. Ахпа, короче, чилихъ къекъвез хьана, кьве вацӀун кӀуфа эцигда лагьана. За лагьана, за и эцигнавай чка аку, ЦӀарай хуьре хъфизвай рекьел, гьа мекъвин кьиле, гьа чкадилай иер чка авач. Гьам зи инициативадалди гьанал эцигна. Завод эцигна, абуру авуна, почти что куьтягьна, абур хьайила, яд авач ахпа бутылкаяр чуьхуьдай. Ахпа залал къведа Камил. Атана ахпа буровояр ягъиз хьана, гьабуралди акъатдач санани яд. Алид хуьруьн алай серни яд атана акъатна, ятар жагъанач чаз, кьуд буровой яна. Ахпа эхирни гьа подключатьна атӀа къвезвай райондин цихъ, гьана гъана чаз бутылкаяр чуьхуьдай яд чаз. Вот. Гьа вахтара заз чиз, гьа завод районда чӀехи заводрикай сад тир, гьикьван инсанри кӀвалахзава гьа вахтунда? Авайди ада, Рычал-Су винин амазмай тир. Ахпа хтайди я, гуьгъуьниз Камилни акъатна гьа арада, вот, гуржияр атана, гьана гьахьтин абур хьана, атӀа, сокар хкудда лугьузва, облепихайрин, ятӀа абурун, туда-сюда. Камилна акъатна, са шумудни са директор хьана. Заводдихъ хуьрера вичин цехар авазвани а вахтара? Цехар только авай тир гьа вини Рычал-Суда. Рычал-Суда. Чун авайди авазва кьуд-вад машин, только отгрузиться тир Белиждиз, Белиждиз гузвай тир нарядар, нарядрал ахпа отгрузиться тир. Гуьгъуьниз ахпа чаз газар хквен тийиз хьана. Уже объёмар вирида чӀехи хьана. Ам хьайи вадеда Нарзанни завод газ обеспечить жез, ам ийиз хьана. За лагьана, за зун фида, за хкида. Гьа зи ставаз физ хтана зун аниз, Нарзанни заводдиз, гьана хкиз хьана за, ахпа ГАЗ-51-дал хьана зун, кьуд рейс ийизвай за вацра Нарзанни заводдиз. Вот, ягъиз хквез, ягъиз хквез. Вот. Ахпа дусказ анани уже амукьнач, расширять хьана, чи заводар уже линияр дегишарна, вири механизировать хьана, вири амукьна. Вот. Директорар заз ирид директор хьана. Вот и Ягъибеков Ягъибегни заз директорвиле хьана ана заводда. Ахпа ам хьана заз, Казибеков Абдул, гьамни хтайвайди я, за кьабулна партиядиз вири, Абдулабур, гьабур вири за кьабулайди я партиядиз. Ахпа ам хъсан отличать хьана, абур хьана, ахпа ам акъудна КӀварчагъиз, винзаводриз, более богатый чкайриз. Куь заводда партийный организациядин секретарь тир, яни? Секретарь, 16 йисуз за секретарвал авуна. Вот чун пуд коммунисткай за авуна 38 коммунист. Вот, кьабулна за партиядиз. Кьвед-пуд рабочийдиз, сад абуни, служащийни, техникумар гьахьтинбур куьтягьнавайбур, а Казибеков Абдуллагь гьабурни за кьабулай. ГьакӀ постановление авай тир. Гьукуматди къимет гузвай тир. Медалар, грамотаяр. Квехъ гьахьтин вуч ава, медал, грамота, вуч ава? Заз орден Трудовой Славы. Вот. Заз ганвай тир юлдаш, амма ина бине чаз хтанва орден Дружбы народов. Вот. Как раз и ада период я ама, Ягъибеге. Ахпа Ибадулла Гаджимирзоевич первый секретарь. Короче, и документар оформить ийиз КГБ раяр, гьанриз фейидалай кьулухъ, ахпа райкомди эцигна заверятьна кӀанзавай тир. Фейивайди налай дишегьлиди лугьуда, бес лугьуда обкомдай атайди куь са минутда акъваз. А чаз лугьузвай тир Ибадулла Гаджимирзоевича, секретардиз, руководительдиз, любой вадеда атана ахъайна ихтияр авайди кабинетдиз къведай лугьуз. Ахпа я са вад минутна хьана, абур экъечӀна. ГьикӀ хьана, куьнел акъваз хьана хьи лагьана. Ахпа Ягъибеге лагьана, бес лагьана, чаз лагьана, икӀ-икӀ лагьана, ваде тадиз агакьарна кӀанзава документар лагьана, орден Дружбы народов хтана лагьана. Чаз куьне низ гузва ам лагьана. Вили метаз лагьана. Вили метаз лагьана орден Дружбы народов ваъ лагьана. Ам лагьана заслуживает Герой соцтруда лагьана. За инал лагьана акъваз лагьана, къул чӀугуна, ида вири авуна, секретаршадиз лагьана, ваз гьефта ама, печатна, гьожна, ахкан чак документар. Ибадулла Гаджимирзоевича зун гзаф хуш тир. КӀвалахзавай кас кӀан жеда, руководитель, да, кӀвалахзавай кас, да. Гьамни гьахьтин тир. Исятда авай секретарни за гьам сравнивать ийизва. Вучиз лагьайтӀа, гьамиша кирзава сапогар алаз. АматӀа дояркайриз. Некат цазвайбурун кьилигни, гьанани, багъларани, виринра авай тир дусказ. Имани, исятда амач сельхозяйство, авач, ам хьана, гила ийизвай кӀвалахар. Гила чна гьакӀ фагьуми, агъа советский поворотлай башламишна, и хуьруьз къведалди, гьа трассадикай авунвай гьяркьуь физ, ам ийиз, гьяркьуь хъийиз таз, ийиз, туькӀуьриз таз, михьивилер, лагьайтӀа, честное слово, за гьар кардилай тариф ийизвай туш, заз гьам гьакьван кӀан, играми кас. Вот. Ахпа Нариман Шамсудинович. Ахпа ада вичизни гьакӀ я заз чиз, быстрее всего. Вот, да. Заз гьам первый тариф, заз гьам бегенмиш хьайи чка я, зун фенвайди партийный взносар гуз, Рамазан кьилив. Им экъечӀди физва. Ида лугьуда, Вилимет халу лугьуда, зун рекье алайди ва зи кьилив къвезвайди яни. За лугьузва, алад, чан хва, лагьана за, зун партийный взносар гуз атанвайди лагьана за, квез хийирлу рехъ хьухь. Зун элкъведан лугьузва заз. Им кьилин кӀвалахзавай инсандиз зурба гаф я. Заз гьана лагьана гзаф бегенмиш хьана. Ахпа, я къардаш, и калиткадал ацукьнава зун. Ацукьнавай чкадал са ижева конверт хквезва са юкьва. Ахпа я килигайла администрациядай. За чидач ам ни кхьена, заз кӀанзавайди открытыйвал я, заз дуьзвал я кӀанзавайди. За уьмуьрда кхьинар авур туш, чидай туш, понятно, за авайди чина лагьана вил акъудда. Вун икӀ я лугьуда. Ахпа хтана, уважаемый Керимов лугьуда, бес лугьуда, чна лугьуда, цин патахъай квез проблемаяр амукьдач лугьузва, атӀа пата лагьана, атана лагьана, разведка тухвана лагьана, къвезва, кьве скважина гъизва лагьана, сад лагьана Алидхуьруьз жезва лагьана, сад лагьана полный дебет авай ятар акъудзава лагьана, сад лагьана Кьасумхуьруьз жезва лагьана. Ахпа и кар фагьумна за, фагьумна, за лагьана за, ваъ, зун идан патав хъфида лагьана за. Зунни фена Нариман Шамсудиновичан патав. Фена, салам, салам, кьабулзавайди зун тут же, любой вадеда. Яралиеван патавни фейи зун. Вот, а эпизод за квез ахпа ахъа. Ахпа фена, за, я халудин лагьана за, икӀ, икӀ лагьана за, вуна лугьузва скважина, са скважинадиз за лагьана за, куь Мехкерин патай къвезвай вацӀ лагьана за, хкин лагьана за, вад-ругуд километр турбаяр кӀанзавайди. Ам са затӀни туш. Заз ихтияр це телевизорда выступать жез лагьана за, за лагьана за, а яд хкидайвал халкьдин куьмек гуда, самый михьи горный авада, са Качал хуьр я амайди. Вот, вацӀук кязавайди. ТахьайтӀа михьиз, михьи яд я къвезвайди, вири булахрин родниковый воды. Ахпа ида отметка авуна, вири авуна, бес лагьана, гзаф лагьана, хъсан лагьана ам я. За лагьана за, бес, за лагьана за, на куьне буровойдиз гузвай пул ахъайда лагьана за, а турбаярни жезва лагьана за, вири жезва лагьана за, икӀ я. Хъсан меслят лагьана, ида кхьена вичи анал эцигда. За Рычалсадиз кьуд машин восстановить рамадилай. Гьам квачиз, юлдаш, за атӀа прицепар, атӀа механизировать хьайивайди я, ёмкостар хьайивайди я, гузвачир, Одессадиз кхьена за. Вот. За лагьана за, мы нуждаемся такой, такой, лагьана за, мы вот так находимся, прошу помочь, лагьана за, сверхфондового, вот это прицеп лагьана. Ана жаваб хквезва, бес лугьуда, уважаемый Керимов лугьуда, с удовольствием лугьуда, чун лагьана успевать жезвач лагьана фондарихъ лагьана, чна Маридиз отгружатнавай прицеп ава лагьана, квез кӀанзаватӀа гьам хкваш лагьана, чна письмо рахкурда. Рахкурна письмо. Ина фена Маридиз, КамАЗ келеда аваз, ахчуна гьа прицеп хкана за иниз. Гуьгъуьниз ахпа Белгородский область, Алексеевский районда, центральный район, хъсан ам я ама, 12 тонндибур акъатна прицепар. Ахпа за гьаниз кхьена. Гьаниз кхьейвайди лагьана, с оплатой лагьана, пожалуйста, приезжай лагьана, забирай прицеп лагьана. Зун келе галаз фена, вот, ибур зурба кӀвалахар, не каждый мог это делать. Ахпа фена зун Алексеевкадиз, чековый книжкаяр гвай тир зак. Союзный значение авай тир и чи Дагъустандин, абур. Союзный значение чековый книжкада оплата авуна гьаниз. Вот, ахчуна акална прицеп, фена Тольяттидиз, акална газ хкана. Вот, 12 тонндин прицеп. Ахпа кьве прицеп хьана заз гзаф регьятвилер хьана. Вучиз лагьайтӀа сад хкана эцигайвайди я, муькуьд фена ацӀурайвайди я, са кьадарда ам жезва. За гьани уже ятар, гила гьар са инсанди вичи ам я. Вот, ятар Азербайжан патаз тухвайвайди я, заз Аллагь алай кьилел за гьа таб жедай туш, заз 120 манат пул жибинда твадай мал лугьуз. Вот. Чухсагъул гъайидай лугьуда, оформление полностью авурдалай кьулухъ. Гьакьван гьуьрмет-хатур аваз, ярар-дустар хьана. Ахпа стха, гьа и Прагадал кӀвалахун за 13 йисуз гьикьван ийида, чан акъатзава, физвачир, парк амай кьван ялзавай тир, ламра жуьре тир. Ахпа скорость авай тушир ма. Квез куь кӀвалахдиз килигна, чаз чида хьи, орденар, медалар гайиди хьиз, квез машинарни гайиди? А машинар за ваз, за мад «Труд» газетдиз кхьена. Залан за, мы вот так, в таком положении, за просим, за по возможности са КамАЗ гун. Ахпа стха, министр чи дишегьли, не тӀвар рикӀелай алахъна. Зара Ахмедовна министр тир, Расул Бутаевич Лакец замминистр тир. Ё, гана чаз КамАЗ. Гана КамАЗ, чазни хабар авачиз замминистрди гуда им Кизлярский горпищеторгдиз. Прицеп галай КамАЗ гана. «Труд» газетди кхьена. Ахпа идакай за жеда хабар, за гьарай, эвер ибурун кьилел акъуд, Расул Бутаевич, шад гваз фена зун идал фейивайди, экъечӀда кабинетдай акатда. Валлагь, и кӀвалахиз. Ахпа кьвед лагьай сефер кхьена за, выделено вам лагьана за КамАЗ лагьана за, замминистр лагьана за, при отсутствии министра лагьана за, отдали лагьана за ихьтин автохозяйствоярни авай, вичиз машинар авай, железная дорога рядом авай лагьана за, Кизлярдиз гана лагьана за, икӀ хьана лагьана авайди. Ахпа жаваб хтана заз, уважаемый Керимов лагьана, вот лагьана, виновоз лагьана, КамАЗ лагьана тягач, зун тадиз идабуруз лагьана, за лагьана, давай лагьана за, это самое, которое нужно, у нас соковый цех тоже есть. Вот. Гана чаз виновоз. Вот. Гзаф гьахьтин кӀвалахар за авурди я. Валлагь, инал лугьузвайди квез, куь гъвечӀи машинар гана квез, Жигулияр квез. Гайиди муькуь кӀвалахдиз килигна. Бес 72-й годдиз райисполкомда Пирмет Мейланов исполком тир, Пирмет авач, Соня зам тир. Ибуру амурвайди я, передовик кресел лагьана трактористриз, дояркайриз, комбайнёрриз, Жигулияр хтайвайди я, зун шофёр я кьван, вот, отличаться. Зун уьмуьр квез чир хьана кӀанзавайди, районный доска почётада акъатнавайди. За эхирдай шикилар я, за мукьвай туш, чпи чпелай гьа шикилрай акъудиз, ам кьунвайди. Рамазангай хабар яхъ, ну, он в курсе дел. Ахпа ана, министерство доска почёта хьанвайди, уьмуьр. Постоянно. Ахпа, да, авуна кӀвалах, къиметарни гана, авайди я чидачир. Яда, честное слово, 120, 150 баллонов гьа Прагадиз за са кас ичӀирни авурла, яни да. МетӀелай вегьез баллонар. 100 кило къвезвай са баллонда. Вот. Грузчикар амач, затӀ амач, цехар агалнава. Вот, хочешь, вот, вот, дам, заправим, грузи сам. Вот, ахпа им за гьатайди рекье кхьинар ийиз, ам ийиз, къачурди. «Труд» газетдиз гзаф куьмек гайиди. Вот, чухсагъул гьавайди, ахьтин внимание ийида, гуда, лагьада, гъавурда кьада. Ахпа гьакӀ я, юлдаш. Велимет Керимович, чаз чида ман куьне кӀвалах авурди хьиз, заводда шофёрвиле яргъал йисара, куьне райондин общественный уьмуьрдани активвилел иштиракайди, гилани иштиракзавайди. Квез куь зегьметдиз килигна, чаз чида, райондин руководстводини квез еке тир гьуьрмет ийизва. ГьакӀни чаз зегьметдин, партиядин ветеран яз, яшлу инсан яз, чаз куь фикир чир хьана кӀанзава, чи районда исятда кьиле физвай дегишвилер квез гьикӀ аквазва куь фикирдалди? За мад повторяться. Заз гьа Гьажибабаев зун партиядиз кьабулайдалай кьулухъ, 59-й годдиз зун кьабулнавайди партиядиз, армиядай 58-йдиз хтана. Ахпа дуст кваз гзаф секретарар хьайиди. КӀвалах авурбурни хьана, хьанач лагьайтӀани таби, тахьайтӀа планар гузвай тир, вири гузвай тир, ам тир. Вот. Ахпа, но Ибадуллагь Гьажимирзоевич хьиз кӀвалах авур кас хьайи туш ина. Болел душой, халкьдиз фу гайи кас я. Ну, исятда за мад, за авуна кӀанзава тариф, вучиз лагьайтӀа, ма квез аквазва, куьн йикъан-йикъан аламишдай къвезвай. Гьа гуьрчег, хоть спасибо России, что деньги дают. Вот, ава, валлагь, гьана кӀанда. Гьа, гьама дуьз воспользоваться руководителар кӀанда, скажем. Ам тариф туш, ам авай кӀвалах я куьне. Авай кӀвалах. авай кӀвалах я. Бес за идалай тариф туна, нелай ийида. Адаз къван вегьедай авайди я. Гила ам зи ам туш я, за Велимет халудихъ галаз лугьуда, вегьеда къван лугьуда. Школа эцигдайла Алидхуьруьн. Эверна фена, эверна къван, чухсагъул. Заз дуьнья гайидай хьана. Ахпа школа ахъайдай авайди я, зун фена. Фена лентаяр атӀана, школа ахъайна. Вич шумуд школаяр эцигна, шумуд абур объектар ада эцигна. Аллагьди хуьй вуч, за гьамиша лугьузвайди. Чан хва, валлагь, ваз Аллагьди рехъ гурай, гун ийидайди я, кӀвалахдайди я, гьамиша в движении жедайди. Дуьнья заз чиз гьахьтинди. Всё равно къимет гана кӀанзавайди я, гун ийидайди. Заз гзаф кӀандай руьгь я ам, заз гзаф, зи аялдихъ галаз заз ам сравниваю я. Вот. Гьакьван вичин добротностьвал, вичин чӀехи-гъвечӀи чир хьунал. Бес эцигнава гьакьван школаяр, гила эцигзавайбур ава, спортзалар, муькуьбур, абур, Сардархуьре авунвай абур, хоть масабур эцигнаватӀани, гьикӀ эцигнаватӀа, под его руководством. Яда, гьамани постоянно столовыйриз физ проверкаяр ийизва. Зун килигиз, чун местный передачадиз, зун гьамиша отключатьна килигзавай. За лугьузва, чан хва, валлагь, хуьй, я Аллагь. Вичиз гьахьтин ам ава. Желание ава. Ада гзаф адаз карьера авай кас я, ам фида виликди. Заз гьам ахпа са патахъай районда акъатна кӀанзавач. Вучиз лагьайтӀа, гьакьван заз нишана кьилел вуж къведатӀа. Чаз исятда лагьайвал, суварин вахтунда, январдиз жезва 100 йис Дагъустандин автономия арадал атана. Квез ахьтин райондин агьалийрихъ элкъвена лугьудай ихтилат авани, суварихъ галаз алакъалу яз? За чун только вердиш хьанва, конечно, духа совет гьукуматдин адаллаз. Чаз авайди я планар авай тир, чаз авайди я зарплатаяр авай тир, вири тир. И йикъара за яб гузва и чи центральный телевидениедиз о том, что лугьузва, пулар гузва, исятда пулар гузвач лагьайтӀа, олигархри гузва. Но а этот деньги нигде не фиксируют. Лугьузва заранее. И ОРТ программадиз яб ценва, гьана законрикай, порядокра. Куьн лугьузва, пака лугьузва, гзаф пахсуз жеда, куь чкадал пенсия гудай квез пул жедач лугьузва. Куьне требовать ая, куь дуьздаказ приказдиз яра, дуьздаказ кӀвалах ая, дуьздаказ куьне куь пул къачу, абур фиксировать ая лугьузва. А чи ана исятда абур авач лугьуз кас. Авач. Къвезва, конечно, вири къведа, бес рабочий кӀвалах авуна кӀанзава, хизан хвена кӀанзава. Ахпа кьвед пуд лугьудай зи ихьтин тӀалабун ава мадни. Чи зун стха вад аялдин буба я, месела. 14 хтул ава, 13 заз птулар ава, прадедушка хьанва закай. Я чан хва, зун къе и къад ян авайди я, зи аялар вири гьарна са, вири с отличием куьтягьна, хъсан знанияр аваз, хъсан, вири Москварани, Ленинградрани, Новосибирскда ава зи са хтул исятда. Велимет Керимович, инал чун ихтилатар яргъалди гзаф хьана. ГьакӀ чна квез куь авур чӀуру зегьметдай, куьне тухузвай общественный кӀвалахдай квез чна чухсагъул лугьузва. Аллагь рази хьуй. Квез мад сеферда Дагъустандин автономиядин 100 йисни, куь 85 йисни мубаракрай. Чухсагъул. Квехъ мягькем сагъламвал, вири хъсан тир кӀвалахар хьурай. Виридаз хьуй. Гьа иналди чна чи передачани гана куьтягьзава, чи тамашачийризни сагърай яб гана. Аллагь рази хьуй. Квелайни, куьн тахьана-хьана хьи, действительно, и кӀвалахдин вилик фидач. Куьне зегьмет чӀугвазва, аквазва, физва, воплощать жезва. Халкь, чалай, бес чи яш хьанвай инсанриз чизвайди. Квелай гьикӀ хьанвайди ятӀа вири кӀвалахар. Аллагь рази хьуй, атана, зегьмет чӀугуна, интервью къачурда, агалкьунар хьуй квезни куь кӀвалахин къене гьамиша, вот. Квезни сят чан хьуй куь хизанда. Агалкьунар хьуй, бахтлу хьуй чаз. Чухсагъул.